Lle mae o'n byw? Lle mae hi'n byw? Mae o'n byw yn. Mae hi'n byw yn. Lle mae John yn byw? Mae John yn byw yn. Lle mae Jane yn byw? Mae Jane yn byw yn. Mae o'n byw. Mae hi'n byw yng Nghymru, ym Barbados, yn Ne Affrica. Ydy o'n byw? Ydy hi'n byw? Ydy. Nac ydy. Created using Powtoon.